Panhabon sa mga rida kan pirang bihikulo sa syudad ng Legazpi, Albay, nahuli kam. Mga suspek, pigahan na pa. Uyan report. Tulong lunadan na nakaparada sa magkasuway na lugar sa syudad ng Legazpi, Albay. Ang nabiktima subot nin parahabon nin mga reuda. Mahihiling sa CCTV footage ang sarong puting van kung sa'y nakalunad ang mga pigtutubudang suspetsado sa nangyaring insidente sa Barangay 15. Kung sa induwang lunadan, anawaran nin rida. Ang saruman sa nabiktima, ang pagsasadirikan sarong taga-media na nakaparada subot sa Barangay Bunot, kung sa tinaranggal man kan mga suspetsado ang mga ruweda kan sa iyang lunadan. Bali, ang sakuyang dangog-dangog, tapos sigwamang kitang mga inarapot-apot, 4 hanggang 5 suspetsado ang lunad ka ining white van na ini. May mga nakahiling man subot sa insidente, alagad mayo ni nagkusugbuot na magtuyaw sa takot na tibaad armado ang mga suspetsado din armas. Katakot ka ini, nangapudan man ng Legazpi City PNP sa mga may sadiri nin lunadan na maglikay sa bagong modus na ini sa nasambitan ng syudad. Kaya nangangapudan man po kami sa mga syudadano, mga taga Legazpi, asin sa mga satuya po ng mga residente po sa mga palibot ng mga munisipyo na kung igwa po kitang mga sadiri ta pong mga bihikulo, be sure po na maiparta ini sa satuya pong designated ng mga garahe. Sangunya nagpapadagos pa ng investigasyon kan mga otoridad sa nasambitan ng insidente. Ini si Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.